Hey Yoyo Mamang, balik lagi dan saya di Celeran Transmania. Oke, seperti biasa hari ini kita akan review mod Bus ID, dan di sini saya mau review mod Jet Bus 3 facelift ya, facelift mesin depan ini dari PO Haryanto ya. Entah yang relnya ini, yang reliefnya ini udah jadi belum ya? Saya pun belum tahu anjay. Oke, ini langsung saja ke kreditnya ini dari Mas Project ya, entar lah kredit ada di deskripsi ya. Oke, di sini sebelum kalian melanjutkan videonya, alangkah baiknya yang belum subscribe silahkan klik tombol subscribe terlebih dahulu, dan jangan lupa untuk nyalakan lonceng notifikasinya ya, dan jangan lupa juga untuk klik tombol like sebanyaknya, dan di share juga video ini ke media sosial kalian baik WhatsApp, Facebook, Instagram ya. Boleh share lah ya, ntar kita akan ada di giveaway. Oke, di sini kita langsung saja review modnya ya. Sini jalan bro, lampunya jalan ya, pokoknya jalan semua ini. Oh ya, untuk ukurannya sendiri 20 MB kan, kecil banget. Aduh, kecil banget nih, 20 MB doang, santuy. Oke, ini full LED ya. Mungkin terdalamnya itu udah ada sih, dalamnya ada LED-nya itu John. Oke bro ya. Oke, ini untuk pintunya udah jalan ya. Untuk wipernya kita cek. Oke, udah sip wipernya, jalan juga, pintunya nggak buka. Oke, karena ini bagasinya belum kebuka ya. Kita cek dalamnya ya. Ini pakai mesin Mercy ya, ini Have Project. Di sini udah kardus iPhone. Untuk ukurannya kan 20 MB nih, untuk RAM 2 GB meleduk dah, apalagi 1 GB John ya. Oke, langsung saja di sini kita mau test drive modnya, karena mod yang ukurannya ini yang 20 MB ya. Kita dulu. Oke, saya jalan. Nah, ini lampunya kita matiin dulu aja. Dah. Oke, udah mati ya. Oke, langsung saja kita test drive. Oke, sampai jumpa di review mod berikutnya. Bye.